Lamela langdun langdun ko adap ko der ko. Pan amek je hai un-e te dun pan nangne. Nin jangje me mesot ahem le kejangje. Hai abi ta si lang se hangjo lo to. Dam bang ta ave 12 baji tangte ta non an ta thurthe. Manai! Thurai! Thurla! Abi ta hile kok damde te. Last ni ta lapusi dobompo apok ta ingkrang lo. Lamela dun dunpo 12 baji 13 baji lo kethurji. Tong, ini jangje lo ni ta. Ano mo kutu ke dun ta dun ni. Dak dun ni, sak ni ong lahai ta ani lang lang. Dun nang dak, chothai do do ave ave. Chonglek bom nang dak. Tap lo. Tiru atum le katang nak ring tira. Damde tiktak ring kong kangpo. Thurai, manai. Mo pen nangkehang ne hala hem karpo akut artu longle ma hala theng pe kene theng pe ne ta rimre tu hala. Nang jo arlong nang lo ma. Kopisi thur keder lo pa a. Thur tang ai po le. Ajo mela langdun langdunpo adap te thurderpo. Thur ta prang oi le dun sita. Kopi la chudun ai pa nang me kachehai un-e te. Thur sera ra hala hem kam klem mo lang na kiki pon mo le te. Klemkle te klemkle de do thur tang ai po. Mek thur sera ra ko anta tum pelang jo. Ke baji lo non langtha la ghuri long langtha ke baji ne. Lan an tang nang nang no ma kopisi e. Som emek tang pajang. Tang nang ne te to da pen thurplut pen ajat ta sa su ta junong le lang. Nang me kejang ra to kechok ko. Juno. Thur sera ra ko da nang sang dang pe mo sai jun ko ne. Tung. Dam sera ra, klem sera ra ko. Ba. Mana? Na inut thuk ke he bala dak pa nang mek nang jangli lo mana? Imek ta nang pajang longle. La hai kasu harun ke bokroi le kecham et si han an nang ketun lo si ketin. Ako dak apa amek nang kejang thu therak re mana ako jang tang pi dak nang mek kejang thong lo. Lomso mek jang la. Thurai. Thurai non ma thurai. Mo an klempo. Thurai. Mo an mo un kalilo an kangchir lo ne thur sera ra ko kam klem mo. Thur sera ra ko dei, thur sera ra ko hala an tu lo. Ning ko jangje ri ha. Pah, sarpi ketang nak thu ta surit det lo bo. Amat apai ta la-an ke haihe jibon. Mek ta jang dor de lang ha. Ne kam klemkle de, klemkle. Phan puja chai ne nang nam pipe le, ne klemkle. Kopi apotlo? Puja chai nang nam pi ma nangtu. Kopi puja chai? Chuning apuja chai, chuning ta kali ha chuning si apuja chai si kechingchoi pon si kedun. Komatsi nang ipu bang kedo lo ante nangphan apa nang chingchoi lo pu. Dolo ne te therak dun meme lo, lason son te kangrak ho la, kecho, ingpre man kechoroi si kedun. Ne poisa nang kelo dun lo mati, nang chodun noi hem bang oi, ok an si nang kecho bang te keme keme kedong ne ante, jang dun ik sa, chethan un ta haihe, ne ke, non Kali Puja ahut kechoi nang nam pipe pulote ne hem kam da aru lo ke klemkle, non ke klemkle ne, klemkle, kam klemkle ne. Kali Puja ahut choi nang nam pipe kali ho. Klemkle. Ja nang la choi nang nam pipe tik tak ne ke kam klemkle. Kopi a, kopi a, puja choi pu a. Puja choi si kenangji nangphan. Puja choi avelo longlelo nang. Puja choi chenan nanglo. Puja ha choi kam chenan chiklem mo ante ne ke klemkle. Puja choi nam, nam kenamji ta ave, poisa ta avelo. Nangpo ta poisa nangpo. Chikle mo ante ne ha nangtoiri lahai akam. Puja ta langdun nanglo pining ke, hala Durga Puja kelangdun tangdetlo ke. Nani. Nang hala puja choi kechenam chelak lak, hala pini betok le chenam bong. Hala nangni hem ani si. Pining ke puja ta langdun nanglo, nang Durga Puja kelang tangdet le, aningkan ningkan kelang tangdet le, langdun si kelang arek po. Hala nangni do hem ne, ani si alom kedam ta nangni nangkepudun, hala mun hai ke khobor kosonlo, ko hai hai si nangkarjudun. Parju nang choi poni. Hala nangni sopo aphan nangkehang pidun. Chomon e beri nini sopo aphan dode pulo bone. Nini sopo aphan kedo nai pulote hem ta dode ne karjui. Nangni sopo aphan si dode te ne ke nangbi ponpe nangkethan. Neta nangdodunde nini sopo aphan kedo nangji pute. Ahem keplang tangset le, kopisi kenangji le. Ahem plang puling lo. Bang nangni ke dode. Nang chijinso si nangphan nangkeponpo. Bang ke nang chijinso kalilo, kam keklem selat lo. Bang aphan do, bang aphan le do ponte nangphan ke ko-an ne bang. Nangkevi dapji menang, non nangni sopo aphan le nang kevi po. Nang ke ne nangni sopo aphan seng si do ma. Ne ke nini sopo ta kedo tai nang lapu, oso ta la-an ta thek ma la jo adeng tang not. Non, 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 masi. Damo hapu, halahai kam klem mo jo. Non, non, masi nangni sopo aphan si do hu, si do hu. Dode ma lahenlo dak nangbi ponpe nangdodun longle nang, kethanlo. Dode ne, dode. Damo dode te, halahai kam klem mo. Dami ne, karjui ne nangdodunde nangtum he. Ne ke ahor ta jun-etlo, ani si. Ha chiju no, ha chicho na, hor ok chicho chiju no ne nangdodunde. Ne ke ahor ta jun-etlo lahan dode ma lahenlo ne ke hem nangbi me ne ke. Dode ne dode, ha chido noi nang le. Lan set te. Damo kam klem mo, adek kangtang la jo pomat set. Ingreng rian pin set pomat. Kopi ade tong kachevan lok ne. Damo kam klem mo la jo, adek kangtang ta pomat nangde nangsat thori ne. Adek kangtang la jo non kopi anta pomat. Mo nangni pi katang nak son de kopu la ha, nangplung phit po bo. Adek kangtang ta. Nangdeng sat thori angko nangthakdun thuhai lang. Thakji ne. Hala kam klem serara ko. Manai la hem chirim lap mo pini ke. Nanglitum kevangji tang ho. Chemat bor tu angko. Pi apotsi chemat pone. Nangte pohai ta nangdunji tang ho. Nangpadun nang ne pisi choram pok lo. Kam keklem pen vang-etlo tang ho lasi nangni abang ke nangpajuiji tang ho itum hem an. Open da lasi nangpu bomlo bo nephan. Chingkidun pame tu bang abe arang longlok po. Nangte chepangtang re ri. Dode tu ne chingkinde chingkinde. Achido nang. Chingkidun pame tu de ning no ke. Chingkidun pame tu bang abe arang longlokji. Dorkar ave. Lapu kalilo lahan. Non abang ke puja achoi la, Kali puja achoi abang ke ekdom ador kesom mai si nangnam pidetpo pule kapekroi mak tik ke chokchelo bon laso so aphan ke. Lapu le pekroi mak tik lo. Kroi ponte pepon serak rak po. Tangnak ong hen ta. Pisi kakhinde thai kedolang ma laso oso arje ta mesen, kacharli ta do, bang hor ok kachoche, asadhin. Laso ne konatsi kelong thai kedo ilang ma laso oso aphan kapujaiji. Ili ke arloso oso inutvet pu kachematha si. Ani oso pu pachedo nang, akahelo pele longlelo pusi ili ke kamathalo. Avive vive. Kopi tong kethan tong kapekroi pon chinine detlo. Nesi chematha detlo ho. Ahor ta kejundun tang detlo neke. Pitong mo vangte kopi tong kethan dun pon nangpatherak po bon laso oso ke. Kebai pangsam det mati lula. Kroikre lo bon laso oso ke katangnak le katangnak pen jong hile bai pangsam ta kroi hur helo lake kroiji oso kalilo la. Ansi pen ketheng si kekroi detpo lapuson te. Pilo ma mo vangte kethan dunji. Thakdun athai si avedet pu neke. Therak thu mene o. Alang ke matric anta ke pass pedet ho. Chokhinde dun thatha thatha lang amethang aphan ke Bor kethek kere si kachekrong kok bon. Alangphan kamatha si ili ke kapi dolo. Donoi pu kipulo. Kroikre ma lahenlo le. Amethang aphan ke bor kethek kere tong kachekrong ni. Manai, dak vang tha ho. Alomso. Si nangkehang kak titi nephan. Anisi pen nang puja achoi kenangji kenangji pu ador keso si nanglam pipo. Nangji bo. Puja achoi he. La nanglitum kevang-i pusi nephan puja achoi nangnam pipo pulo bo. Nangne nephan. Monit lam karjuje ta oso ta la jo. Lam karju thekthepik lo jo. Nangtum si bujije lo, non non le masa ani sopo aphan chedo ho. Chedolo bang ta chedo ringti lo ke, ahem plangset ke, ahem duk de ke. Arje ta mesen. Ahem plang kuling lo ne dode. Sope ke an kalang non vang tur nang kekle tu nang ne dode. Ha damling damoi ante arjuje te. Dunde dampo. Damoi. Lam arjuje oso ke damoi, ha damling damoi. Damlo, damlo. Dodun tari dak ha katling kat. Dodun da nang dodunde. Damoi. Nang lam arju thekthepik lo ke di. Arjuje ne arjuje. Arjuje. Na, arjuje. Arjuje de damoi dak pe. Na.